tenemos machos, todos estos son machos, ¿vale? Opales, mosaico, amarillo, opales mosaico, amarillo mosaico, Isabela. Tenemos opales nevados, ágata opal nevado, ahí tenemos uno. Tenemos ágata opal amarillo intenso, ahí tenemos uno. Este es otro, están mudando, están un poquito, pero como veis, limpios de pluma, buena raza, buen tamaño, ágata opal amarillo intenso. ¿Vale? Más ágata opal amarillo intenso, opales Isabela, amarillo mosaico, ¿veis? Buenos pájaros, limpio de pluma, nada de pío, bajos interesantes para tirar de línea, todos machos. Se pueden vender por lotes, se hace precio, picos sueltos, como queráis. Aquí tenemos más, buen tamaño, fijaos qué pajarazos, son pepinos de pájaro, Mira, Isabela, opales, mirad qué caretilla tienen, de amarillo mosaico, aquí tenemos otro, mira. Muy buenos pájaros para tirar de línea, para trabajar con ellos. Opales y ágata opal, mira, este que es buen pájaro, ágata opal, nevado, amarillo mosaico. Mirad qué lipocromo tiene el pájaro, muy buen lipocromo.